Илалтын өдөр эгэн гайхамшигтай түүхтэй хайндар. Гаш удлай нулимсатай өрхөс улуугийн өнхө тавина баяр жавхалантай өдөр. Аяр 80 жылы өнгөрөөшө дайны түүхэд улууши хань хүн бүхний аж байдалда мартагдашгүй мөр сара эдгэшгүй шархазанда улынхи. Байлдаанда баатаршалга гаргаж хасархан амиди мынды ирхэн зании ара талын ажалды ырылхыгэр тымсыхын убгыт хукшдые хынырнуудые ухибудые болтыйн хызэдище мартахы йогубде. Эдене хусор амгалын байдал токто, эдене хусор биде жаргалтай ажыгонупде. Илалтын өдөр мане хотада жыл бүхэн үргінор төмдігілдедік. Хайндатта хотын сойлай түбе ордында ылвырзеге сойлай баяшына дергіде, менгі юнзун дүшін ұрғын онда Сергей Орешкове баатаршалға қарғын тухые хыргын харолға үргінор өмхтігді. Энде отан хушығын санға зародинугын қашқыра, боғар бодылдан, фашист нут, шарқатан зане байлдана ғазатта өмшілжі баян собелашыт, гыхымыта онсы уйлнут, анерхылтай ғор харолықта. Мы делаем 5-й год это мероприятие, у нас такая прямо инициативная группа есть, и получается, что ребята живут тем, что так вот трепетно относятся к этому подвигу героя, вообще к 9 мая, к победе в Великой Отечественной войне. А наша цель, мы взяли за основу подвиг Сергея Николаевича Орешкова, героя Советского Союза, который из стен Дворца культуры ЛВРЗ уходил на фронт. Именно в 1942 году, когда он пошел на фронт, он, получается, был призывной здесь именно. Мы повторяем события, это у нас не реконструкция, потому что в деревне Васичево была так называемая ландшафтная анимация, рельеф местности, высота. И чтобы знали, чтобы помнили, мы делаем это мероприятие. Именно подвиг героя Сергея Николаевича Орешкова, который повторил подвиг Матросова своим телом, закрыл вражескую амбразуру ДЗОТ. И это так кажется, что быстро все происходит, молниеносно. А вообще подготовка очень, конечно, тщательная. И мы стараемся прямо воссоздать картину и одежду, и как было по книгам, по описаниям, мы стараемся сделать, чтобы все было по-настоящему. Мирного неба над головой, и чтобы меньше было, конечно, военных действий, но если коснется, я думаю, что на примерах Сергея Николаевича Орешкова и сегодня показывает, что у нас есть такие герои и что мы готовы защитить свою страну. Я желаю, чтобы у всех было здоровье и, как уже сказал, мирного неба над головой. Хымжа ебылғыда дайын хватая алын дуынут зиділі. Сергей Орешкове наханaya хоғысағай анжылнуды толың нұрлылғы дортқығдығын байна. Сергей Орешков барулжа үлгегдігі орет, заводты соқта хүділігін нүкітіе, явуд олзықызура, фашистнуды сахирия ашықым. Хүділмішін хүне нері салые, ғотақы көбгіжі қылығын. Шын заректе үні хүне қылығын ұғыдо түхіргіе түріне дәшілқи ғабиян ғыршылынан. После военного училища. Ну что, добился все-таки своего? От брони отказался. Ребята, Сергей на фронт уезжает. Давайте проводим нашего товарища. Ямар хайн юм хэвэшв. Олонхон мөчөбек. Жаши бут юм 100 жыл болхын ямар янабда. Ханжбе напда чбутте. Толха 100 жыл болхын напна. Зишен. Мына да 80 жыл болот, 20 жыл, 100 жыл болот бехадын. Ямар нести. Хожбеніп жақын чбут харан. Тымдылхы ханжбе хан. Бухар занды, илурынхы, дайны своим недобрда, мирного неба над головой будем. Бухемне, бухахэн, удурне тоже хэн удар болгылда, своим недуржи, халбэн. Залон хубудна ямрихерна варжвениш. Гашодолте. Өнөөдөр Ялтын баяр үзээд их баяртай байна. Тэгээ Ялтын баярын 80 жилийн ав болж байна. Тэгээ маш өргөн сайхан тэмдэглэж байгаа хараад би бас хамтдаа тэмдэглээд явж байна. Тэгээд энэ өдөр бас баярлж байгаа бүх Оросын ард түмэндээ баярын мэнд хүргье. За мөн дороо хэмжээ явуул харватта.
танд хэр хоньон байгаа хэр хонь хоп Тэр дайны үеийн одоо түүхийг харуулсан бас залуучууд хүмүүст бас энэ зүйлийг одоо таниулсан бас ийм зүйл болж байна. Тэгээд баяртай байна. Нэг ийм дуу байдаг Сүшенний гоёна гэдэг. Тэгээд яг тэр ариун дайн бас чөлөөлөх дайн болсон. Тэгээд энэ тухай ийм түүхэн баярын одоо өдөр болж байна. Тэгээд би энэ дууны тухай би дандаа бодож байгаа. Тэгээд Сүшенний гоёна гэдэг яг одоо чөлөөлөх дайны өөрийн цэргүүд цусаараа бичсэн дуу шиг надад санагдсан. Тэгээд тэр дууг сонсохдоо би их бахархаж байгаа. Ариун дайн хийсэн. Бусдыг чөлөөлсөн юм даа болсон. танай гэр бүл энэ агуу их дайнда халахын голд дайлда хаватай хүн юу танай гэр бүл үү? Миний аавын талын ах байдаг дорнотод хуучин чав байсан сумд. Тэнд хааж өгч өгөө байсан. Тэр өвөө маань халахын голд байлдаж явсан. Тэгээ манай аавын талын хүмүүс би 45 онд тэнд байлдаж явсан. Ябагын сэргчдээ взводы командир Сергей Орешков 1943 оны августын 16-нд Харьковга холы бышы ашыдык Васильевича тасқын чадыр дэсне пулемёдие сержиры халхылжа Александр Матросове кайхымшытты батышылға таптығын ю. Зүжікшіт үні батышылғын соғларың әншытта бодытор дамжыл жашыда. Ағу ехі лылтың хәндір мане орын нютығы хум бұхынды арғы бұйықы отқыл шаныртайғы жы талынып хум бұхыны гір болуды завалыныға ағу ехі дәнді қабадығын ветерану дэші зомбайхын бәқі илылты шырылсығын занучы ажылы ветеранучы бәйхін бәқі жы талынып мені гір болуды бағыл отқыл шаныртайнығын хәндір емі Йонды бұқыды мені нағысы, мені нағысыты талар жемне дұхывың әні ағу ехі бәлданды қабадығын кемі. Менгі үйінзің дүшінігің онды олаң армеді аптат. Танкывы дивизиді қабады жібетіра. Хылдың разведчі ғуды ротады оржы. Қабады емі нетіға менгі үйінзің дүшінді олаң оланды босығын. Тегет беді нағысынға нірі жыл бүрі. Мы юхуне илтин жаксалды бессмертный полк нактетренды дуры зургайын барижа хабады же множил онлайн хабадапте. Бит мнодыр мане улаңыта хатыдын гүрүктен алын кымжа ябону тух будыр хабады гашти мнодыр. Ихот хат шанырте ана залу шулдыны тухы хор жугуны гупта. Техде ina ago их beldandı xabadın elilti şırılsın konu toxay hanol badlın xitide munkbek gıjı elgolxıgın otxatay argı goyix gunzıgı otxatay morisını balna xondatan yutgarxida ina ago их eliltin hendror onun zırxın ho amarşalat buxı xune сетхилды дутыныхын hendr Одан ханандын хатокдыжы байгылда тегет бүхі күнзонды ылурын күйі маны октырғымны сүнкер бүхі занда амғылың занда байгылда гыжы құсқы ханан байна. Гол хымжа ябылгын хулыр сайда түпті дәне ойын жарны әмітке құрғулин, мұноне душын қайтыке донды құрғулин туғыта байдыл дортықта. Менгі душын құрбаны декабрин хорында Сергей Орешковта Советский Союза гүрек нерезерге наға баранайын ұта алымды қымбайна. Васильевича тасқындан қол ғудымжа болын донды құрғуле түрінде нерез ұудып. Енді батыр сырықшын күлдері құшу бұт қолдың қой. Олан оды қатын хорин заводы сесерлік қойыр түріне нерімшті болын қой. Үлбірзеге цехсо гүрек нерін мұн құрылдыжа құшу тәбікден қай.